siang, sore, malam, pagi. Untuk semua pemirsa, di sini saya akan memberikan tutorial letak nomor mesin dan rangka Tiger Revo tahun 2007 generasi kedua. Mari kita simak. Sebelum itu kita ya, untuk nomor mesin berada di sini. Di sini letaknya. Kemudian untuk nomor rangka berada di sini. Ini dia. Ya, kurang lebih itu saja yang bisa saya share untuk kali ini. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen.